Tá leabhar le léamh amsa ghuite inis. Na Trí Ghabhar Chliste. Rad tún scéal se hána? Well, léithe me sé. Go bhfeicimid. Na Trí Ghabhar Chliste. Agus sí Treasa Ní Ailpín a rinnean leagan Ghaeilge seo. Is cé tá amsa scéal seo. Tá séimín an gabhar beag, tá Jimín an gabhar mór, agus Séamus an gabhar mór láidir. Tá tról sa scéal, tá an fér glas agus tá dréad an. A go bhfeicimid. Tá ocras orm sa séimín an gabhar beag. Ísa mean fér glas atá hálann sin. Fér bra glas feiceige. Trup, trap, háran dréad, trup, trap, trup. I rá leis trasna agus I gcura fér glas iche go hain. Má leat sa fér glas? Ní má, níos an muide sin. Ó, ní bheith ocras orm sinne san tról. Ísa me séimín an gabhar beag. Séimín bocht. Ó, an tról grána sin. Mes tú cad a hárlós chó? Á, ná bach lumsa sa séimín an gabhar beag. Féoch, tá Jimín an gabhar mór I tíocht. Mes tú lice se leis? Tá ocras orm sa Jimín an gabhar mór. Ísa mean fér glas atá hálann sin. Trup, trap, trup, trap. Tá go an nón. Gus tá séimín hall ribhe. Ó, ní bheith ocras orm sinne san tról. Ísa me Jimín an gabhar mór. Jimín bocht. Á, ná bach lumsa sa Jimín an gabhar mór. Féoch, tá Séamus an gabhar mór láidir I tíocht. Híle go a tról a cuimriúir hain. Mes tú lice sé Jimín an nón. Tá ocras orm sa Séamus an gabhar mór láidir. Ísa mean fér glas atá hálann sin. Mar bhfuil séimín agus Jimín hall ribhe. Trup, trap, trup, trap, trup, trap. An nón leis. Ó, ní bheith ocras orm sinne san tról. Ísa me Séamus an gabhar mór láidir. Mes úr fatí sa Séamus? Ní ísa a bhullaí mhór sa Séamus an gabhar mór láidir. Tá chud airceann airde. Ní bheith ocras I rísteart sa Séamus an gabhar mór láidir. Splash! Chais an tról isteach san uisce, agus nach acab atá comport inis agus iad I gí. Nach intacha sin na Trí Ghabhar Chliste agus iad I giche go sonna sásta.